Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Asa tapuka pamringgonta dinamo gnogoton. Taparadema rohata. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohata B. Martang yang mahita. Amin. Masuk ma barisan prosesi. KBG Majolo Kur Sekolah Minggu.
TBG mah kurs seksi remaja.
Huriadi tutahata, taudutima acarata, marende mahita sian buku ende, waru 115, ayat sada sahatro di ayat tolu, di ayat patuluhon asarap jojong mahita. Marhite-hite guarni depata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumompalangit dohot tanoon. Amin.
Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamu mari, ro di ujung ni tanoon, dok hamu ma. Nunga di palua Jahoba no posona si Jakob, marolop-olop tu debata maho, ale sadok tanoon, endehon hamu ma, hamuliaon ni goarna, marmulia mabahen hamu puji-pujiarna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, holan asi, miroham sabingdo, ubahen natarbahen, hami marpungu di jolom. Marsada niroha, martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak, marpungu marhite-hite guarmu, lehononmu do napinangido nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon manatau hangoluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasiangan, on parbinotoan dihasitonganmi, dohot dihangoluan ni saleleng-lelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni debata, imana dienet sian Matius 20 sada, ayat 22 dohot 20 tolu. Ai jalon muna do saluhut nasa naping nangido muna, ditangyang muna, anggona porsea hamu. Jadi dungbongot ibana tu bagas joroi, laho mengajari disi, didapoton akka situa ni malim, dohot situa ni bangsoi ma ibana, akan ni nama, huaso dia di pangasohonmu, ido sahatna, atau ngerap matang yang mahita lau mangido gogo siat Tuhan debata, hale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Und
Potima dosata nagodangi tu adopan di debata, martangiang mahita. Hale Tuhan debata manami, para siroha na sumurung, napungu dohami di jolo martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asi ni roham nagodangido, say asi maroham ida sandok bangso nami, sesa madosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangaloan nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amin. Hatong tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenonmu songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tangion hamu mahatani debata, turpuk epistel di minggu rogateon, ima natar surat di ulaon ni apostel bindu 10 onom, ayat 10 sia sahat rodi ayat 34. Alai dung diida iduk somangni na soadong be pangobuan si hirimon sian parupani, ditakup nasida masih Paulus dohot si ilas, disarat matu onan, tujolo ni akka pangarajai. Jadi ditogihon manasida tujolo ni akka pangumi,
Ni nama nguturi hutatao doa kahalakon. Jahudi donasida. Dibaritahon do adat naso jadi jaloon, manang ihuton nami, alai halak rom dohami. Jadi hehe mana toropi dopak nasida. Dungi didokon akka pahumi masintahon ulos nasida asa diricingi. Jadi dung leleng dilicingi, didabu manasida tu hurungan, didokon masih jaga hurungani, mangaramoti nasida situtu. Mangihuton paretana dijalanai, didabu manasida tuhurungan parbagasan, momos mapat nasida dibeakon. Alai mareak tonga borngini, martangiang ma si Paulus dohot si Silas, mamuji debata, dipatangi-tangi akan natar hurungi. Alai topu masa lalobolon, pola lalo-lalo ojahan dihurungani, pitor nukap dosa luhut pitu, tanggal manang rantai nasida salahutna. Gabetar sunggul masih jaga hurungani, jaladung diida talak dope, dohape akapitu ni hurungani, disitak mapodangna naing manikot, ai diripu naung maporus akan natar hurungi. Alai di pagogo Paulus masoarana nin nama, unang bahen jea tuho, ai disod dohami saluhutna. Jadi dipangido mapalito, dungi marojong maibana tu bagasan, manukap tu jolo di si Paulus dohot si Silas, huhut akad dot. Ditoguhon nasida maharuar, nin nama, hamu akatuan, ahama bahenaku asamalua ahu. Jadi didok nasida ma, hapor siai ma Tuhan Yesus, asamalua ho dohot isi ni bagasmi. Laos di pabuan nasida mahatani Tuhani tu ibana, dohot tu saluhut donganna sabagas. Jadi manigor dialap manasida borngini, diburi mabogas ni licing-licing ni, dungi pitor tardidi ma ibana, ro di sude nasida nasaripe. Ditogihon manasida tu bagasna, dihobas ma si panganon, dungi lasma rohana dohot sude isi ni bagasna, ala naung porsea ibana di debata. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jalana upepsa. Amin. Tidakon ma haporseatai, songon nahina tidakon midongata saparseaon, di santuk portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sawadutusan, natumo palangit dotanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba, selesai. Iman eti buah nisi Maria,
naga bega biat syata di parbadia, andorang suabubuhan, hido tuhata, natu mau nabernit, pangumanis silatus, nama tetar pajal do bana dihau binar sila, natuat kubangun tulu diktamu, namolak mangulu di hari patuluhon, nama naik di surga, lau hundul di syamun di bata Jehovah, hamanai pargogo naswado sani, disi maibana pai molak sogo tetamu, mangumi halak nama nguludohot namati, au porsea diton di porbadia, jala dong sadahuria nabadia, Uria tepan halak Kristen hakna nabadia, dohot ya sesani dosa, dohot dihatai namando, mulak manglugu sogot daging mi halak nang mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabegema kur seksi lansia, tabegema titing namasa di huriata, Shalom. Hurian itu hatta, tabege majolo, tikting namasa di huriata, di bagasana samingguon. Tikting na parjolo, guar minggu. Guar minggu tasadarion, ima minggu rogate, namar lapatan,
martangiang. Topik ni minggu ta manang yakon hasonangan ni huta. Lapatanna di bahasa Indonesia, berdoa untuk kesejahteraan bersama. Tiktingna paduahon, pangapulion. Di hari Minggu sadarion tanggal 25 Mei 2025 pukul 10 sadawib di Ruang Salomo di Patupa Huriatado pangapulion tu keluarga almarhuma Inang Diana Sidabutar Boru Huta Galung. Nama kobase amang pendeta Hercules Bronson Panjaitan. Tiktik napa tuluhon, partangyangan wik. Di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025, pukul 10 sadawib di Ruang Lewi, di Patupa Huriatado, partangyangan wik Jakarta Timur. Naman jabui keluarga amang Edwin Martin Asinaga, Inangi Boru Samosir. Pinangi doma ruas nihuria na adong di wik Jakarta Timur, Asaria Mandohoti. Tikting Paupaton. Di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 di Parmingguan pukul 8.30 Manogot, naeng di Patupa Huriatado Padidion Nabadia. Hobar tusi di Patupado konseling tunatoras ni Dakdanaki ima di hari Jumat tanggal 30 Mei 2025 di Ruang Salomo masuk pukul 10 pituwib. Tikting Palimaun, kunjungan pelayanan SMA Negeri 8 Jakarta. Di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025, di Parmingguan KLA pukul 10 sadawib, Rodo Sian SMA Negeri Walu Jakarta, Rapmar Minggu, Uhud Patu Begehon, Ede puji-pujian di Parmingguan KLA. Jala Patu Pahon Nasidado, bazar di Parmingguan Manogot, Dohot KLA, bahan naporlu tu kegiatan siswa Kristen di SMA Negeri Walu, Jakarta. Tikting Paunomon, perayaan kenaikan Tuhan Yesus, Dohot Pentakosta HKBP tahun 2025. Tema Paskah tahun 2025, Damai Sejahtera Kristus di tengah keluarga. Ima nani enet sian Yohanes bidu 20 ayat 26. Dohot tolu rangkaian kegiatan. Naparjolo, hari hana naik Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 20 Mei 2025 di Patupa tolu hali ibadah. Ima ibadah walu tolu pulu manogot di lantai tolu, ibadah KLA 10 sadawib di Ruang Serbaguna lantai sada, ibadah 10 pitu tolu pulu wib di lantai 3 di lantai tolu. Nah paduahon Minggu Pentakosta Parjolo di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025. Ibadah walu tolu pulu manogot di lantai tolu. Dungi ibadah KLA pukul 10 sadawib di Ruang Serbaguna lantai sada. Ibadah sore pukul 10 pitu tolu puluh wib di lantai tolu. Napa toluhon ibadah Pentakosta Paduahon ima di hari Senin tanggal 1 Juni 2025 masuk pukul 10 sia bodari inganan di lantai tolu. Tikting Papituon, pendaftaran CD reguler Parguru Malua. Parsiajaron Parguru Malua mandohoti tahun ajaran parsikolahan, pendaftaran di bulan Mei dot bulan Juni 2025. Dimulai marsiajar Marguru Malua di bulan Juli 2025. Syarat-syarat mandohoti CD reguler manang Marguru Malua,
Ima mambuan surat pengantar sian sintuawik, dohot mambuan akte surat terdidi manang akte baptis, dohot kartu keluarga. Tikting Pawaluhon, Paskaraya HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Distrik Walu DKI Jakarta, naing patupahun ibadah Paskaraya, ima di hari Senin tanggal 26 Mei 2025, masuk pukul 7.30 manogot, 1 pukul 15 WIB. Inganan Jakarta International Velodrome Rawamangun. Perwakilan Sian Huriata, tolu paditata dohot keluarga, dohot 20 halak sian seksi paropuan. Tikting Pasyahon. Pesta MBO manang mameakon batu ojahan, dohot renovasi gereja HKBP Immanuel, Distrik Onom, Daeri Sidikalang. Di hari Minggu Sadarion, tanggal 25 Mei 2025, Amang Preses HKBP Distrik Onom, Daeri Rapdohot Onom Halak Padita Resort, Sian Distrik Onom Daeri, naing makobasi di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Bahen naporlu papungudana tu HKBP Immanuel Distrik Onom dari Sidikalang, rombongan mengelului dana marhite penjualan ikan tori dot harga 100.000 per bungkus. Jala nama kobasi di HKBP Sudirman Jakarta pukul 8.30 dot pukul 10 sada ima amang pendeta Benaya Porman Sinaga MTH. Tikting namangihut Sabtu ceria sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta. Dohot Marlasni Roha sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta. Mangido tusude keluarga sekolah minggu asa marpartisipasi dalam rangkaian kegiatan Sabtu ceria sekolah minggu 2025. Dohot tema hatiku bergembira karena Allah. Nani enet sian Lukas bindu sada ayat 46 dohot 47. Dohot kegiatan di Patupa di hari Sabtu tanggal 28 Juni 2025 pukul sia saat di pukul 12. Inganan GSG lantai sada dipangido sude tu keluarga sekolah. Tikting namangihut seminar kesehatan. Seminar kesehatan Dewan Diakoni Seksi Kesehatan HKBP Sudirman Jakarta bekerja sama dengan Rumah Sakit PGI Primaya Cikini naing patupaun seminar kesehatan ima di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 pukul 10 sada 30 WIB Inganan Ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Doho topik seputar masalah keropos tulang, sebab dan akibatnya pada dewasa dan lansia. Pendaftaran menghubungi klinik Bethesda. Tikting namangihut penyumbang snack. Majelis Daud Huria HKBP Sudirman Jakarta, mandok mauliate tu keluarga amang calon sintua Charles Bonar Sirait, inangi Maria Borumanik, naung patupahon senek di parmingguan manogoton, siala hamauliateon, dina marulang tahun, inang Maria Sirait Borumanik, saitu hatama na mamasu-masu. Titing namangihut bunga altar. Majelis Daud Huria HKBP Sudirman Jakarta, mandok mauliate tu keluarga amang John Adrianus Hutapea, inangi Boru Panjaitan,
naung patupahon bunga altar di Parmingguan Manogoton, siala hamaloteon rohana sida di ulang tahun boru nasida namargoar melodi Hanna Marsaulina Hutapea. Saya tuatama nama masu-masu. Tik-tik napar budi, ruas namar sahid. Akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton, na adong di rumah sakit suang songoni nang di bagasan nabe, tajahama di buku acarata, jala tatangya konma nasida, asa tumibu marhai pason. Songoni matikting di huriata, aka tikting na asing nasopola di jahon, boy mata jaha songon atar surat di buku acara tabe. Maulu atema, tuhatama na mamasu-masu. Tabe kema Kurwik Setiabudi.
Taudutima acarata, marende mahita, huhut papungu pelean sada A sada B.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amen. Dihita saluhut na manami namarpungu di tongani bagas jorota sadarion, horasma dihita saluhut na. Kami Pania Sinaga, MTH, MBS, Master Teologi, mangalap boru sianipar. Kami tinubuhon ni inang boru sitanggang. Ido oma na tuetui na manubuhok kami. Jala na manubuhok bapa boru manulang, na manubuhon inata boru silalahi. Na pasti sian siadam sarupa dohita sude na tinopani debata. Alanilas roha di bagasan sadarion akamanginang di parsaurata, boy rapita di minggu rogate sadarion rap marsaur, jalahami ro sian HKBP Resort Gloria Subul, jala dalam rangka mengurupi Huria sian HKBP Resort Immanuel nalau patupa pesta MBO songon naung di titik konakin ido haroronami jala lasroha dangapala terbeban jala dangapala saya mangai tungadul benon di sini jamiton ala ubege hami sian namang padita nungabe ris laku sude 300 buku sih mulai tema di tuhata di Huriom. Ayo lo dosoni sei marjamitai sei gajang HP bado salah kuik ketiron naroha mangurupirongat. Ujungna ayah do jamitai baik ketiri majamitai neto. Alania kamanginang di parsorata sadarion sahat mahita tu barita nauli hatani tu hatta ima natar surat di panurirang Jeremia bidu 20 sia. Memuhai sian ayat napapituhon, sahat ro di ayat saplopat, alani rap mahita marsikat soring majahausa. Rikoti hamu huhut hasonangan nihuta, habuangan muna nahubaheni, jala tangyakon hamu nasida tu Jahoba, ai molo marhasonangan hudai, marhasonangan ma dohot hamu. Ai si pauto do na sinirakon nasida tuhamu marhite-hite guarhu dang ahu marsuru nasida ninna Jahoba. Ai nunga takas huboto sakap akanahu sakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangat do tahe dada tuhamaguan asa ahu mangalehon tuhamu ujung na hinalinguton muna. Jala luluan muna maau laos jupang hamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna.
Ido sahat ni hatani tuhatta. Huriana hinalongan di bagasan tuhatta Yesus Kristus. Saya akan memulai firman Tuhan ini melalui sebuah kejadian, analogi, perumpamaan dari seorang raja yang memiliki 4 istri. Raja ini dianalogikan, suatu ngadok kita menganggap itu adalah sah memiliki 4 istri. Alani di opat inatana punasani rajai punya karakter masing-masing tentunya. Dan raja juga menganggap bahkan marasing do rohani rajai tuganup aka pasangan naik. Untuk istri yang keempat, raja begitu mengasihinya karena dia adalah yang termuda. Dan untuk yang istri ketiga, dia begitu menawan, hatinya selalu ke sana. Dan untuk istri yang kedua, raja tersebut selalu mengagungkannya. Namun untuk istri yang pertama, raja biasanya pasif, diam, dan tidak banyak perhatian untuk istri yang pertama. Aka manginang sasitongna pangatusyonna di hataridaan ni rajai ganup tiki saipos dorohana mernida naopat istri, apalagi istri yang keempat, yang ketiga, dan yang kedua. Lalu pada saat ketika raja tersebut sakit, disitulah terlihat karakter masing-masing daripada pasangan ini. Istri yang keempat pada saat raja meminta untuk merawat dirinya, namun istri tersebut mengatakan, maaf, sorry dulu, saya masih muda, mungkin saya akan bisa menggantikanmu. Pada saat ke istri yang ketiga, raja memohon supaya dia diperhatikan dan dirawat, namun juga dengan kata yang sama, di-reject, ditolak, dicuekin. Lalu kepada istri yang kedua, raja yang begitu mengagungkannya, namun istri tersebut juga mengatakan sorry ye Nina. Lalu kepada istri yang pertama, sebelum raja tersebut meminta dan memohon untuk merawat, istri pertama berinisiatif dan dengan serta-merta mengatakan, marilah, datanglah, saya akan merawatmu, saya akan membuat engkau pulih kembali dan sehat kembali. Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan, Allah dimulai nakin sian hata perumpama adui, sasitongna dalam diri kita juga memiliki 4 istri tanda kutip dalam hidup kita. Di mana istri yang keempat sering kita mengagungkan fisik tubuh kita ini. Kita selalu merawat, selalu pedicure, medicure, bohama asa tetap kinclong kulit tubuh kita ini biar dia atletis dan lain sebagainya. Molo birongpe kulitna basetong dibaen pemutih. HP la saliter pe dibaen nih memang molo naung si birong-birong do niat terus. Alai selalu ke sana sering arah kita dengan merawat tubuh ini. Lalu istri yang ketiga itu adalah harta benda. Berapa banyak manusia yang selalu mengatakan ai disi artam disi doroham. Jala selalu mengagungkan harta benda yang ada dalam dirinya. Bahkan kepada anak cucu. Ido saya diparwahon tu pitu turunan, 8 tanjakan sampai 9 kelokan,
asa adong artanina sida haduan warisan. Lalu istri yang kedua itu bukankah seperti orang yang terdekat keluarga, di mana kita mengagungkan, di mana kita sangat-sangat bersyukur memiliki keluarga, namun sering sekali bahkan dalam hidup ini ujudung roh hamatiani da holan manaruhon sahat tu perbeda ado nasida keluargai saluhudna. Dan istri yang pertama yang kita miliki tapi sering sekali kita cuekin, yang sering sekali sangat-sangat kita abaikan, itu digambarkan yaitu iman di dalam hidup kita, jiwa di dalam diri kita. Ai ido na marga di bagasan hanguluatta, hapor siaut taido na paluahok kita. Jiwa yang sehat di sana akan melahirkan pribadi yang kuat. Alai sering do taabai hodih. Alani akamanginang hita na romar pungu tu bagas joron. Sesungguhnya itu adalah penguatan iman tadi. Sesungguhnya itu adalah memberikan imun yang kuat di dalam jiwa kita. Ai gabe marsihohot mahita, gabe kuat margogo mahita, dang rapuh, dang songon karupuk, alai songon batu karang yang teguh, di mana iman kita mampu menguatkan kita menghadapi segala aras kehidupan. Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan, dihamua kamanami nanami, laos molo taida tapayut-ihut hatan itu hatta di bagasan sadarion, na pinatorang ni si Jeremia, uju tarbuang bangsoi tu Babel, uju di bagasan hasusaan, di bagasan ketidakmerdekaan bangsoi, alai di pasahat si Jeremia ma, dimulai sian ayat na parjolo di bidu 20 sidai di dok surat natinongos. Alani surati berisikan penguatan asa marsihohot bangsoi. Jala di ayat papituhon di dok dodisi marhite hata rikoti. Hata rikoti molo tatelisik muse ternyata masayarga haulionna hataridaanna. Na parjolo molo hidahami sian hata rikoti disima adong makna haburjuhon ma. Na paduahon disima adong hata ringgasom ma. Na patoluhon disima adong hata lului ma. Carilah. Ido hata rikoti dia harus berusaha mengejar. Ido hata rikoti dia harus berusaha untuk mengusahakan dengan sungguh-sungguh. Dang marhite gait-gait, dang marhite sadarion makarikoton alai sogot makalupahon. Tapi dia bersifat kontinuitas, secara terus-menerus, secara berkelanjutan. Hata rikoti itu memiliki arti yang mendalam. Sian hatan itu hatta di bagasan sadarion. Dungi di patuduhom ma, rikoti hamuma huhut hasonangan, nihuta habuangan muna nahubaheni. Huta habuangan, alai asa ditagam siani roh hasonangan. Boy doi sada pangatusion nang tu diri nami. Moloro eska tuinganan nalas roha yang saya impikan mungkin. Boy madohonon tu diri niba. Ya Tuhan, ini aku, utuslah aku. Alaro mungkin eska tu sudirmanon. Tornino do, ya Tuhan, ini aku, utuslah aku. Jaladang apa leliling, terus segera. Alai holat di bait tu si piongot,
Terroma tu diri niba, ya Tuhan ini aku, mampuslah aku. Semampus-mampusnya ternyata naroha. Alai di pataridahon hata nitu hatta dosa darion. Ternyata di dia hita maringanan, di dia hita marhuta, di dia hita tinggal, di mana kita stay, baik di dalam kehidupan, tempat tinggal maupun tempat pekerjaan. Asa siani Roma hasonangan. Ido nang topik minggu tape sadarion mananyakon hasonangan ni huta. Itu menandakan bukan supaya atau serta-merta yang menguntungkan saja, seolah-olah yang mana yang mengenakan dalam diri saya disimau, tapi justru hatarikotinakin disimahita mengubah. Adong perubahan, adong usaha, asa mengubah sian hata habuangan, sian hata keterpurukan, alai gabe maherbang ma tuhaluaon, tulas ni roha. Itu sebabnya kamanginang tuakana sering mengeluh dengan gerejanya, mengeluh dengan dirinya, mengeluh dengan pasangannya, mengeluh dengan situasi yang ada dalam lingkungannya, tetangganya, hobbar jabuna, hobbar balokna, alai hatan itu hatta sadarion rikoti hamuma hasonangan nihuta habungan muna. Ternyata bagaimanapun situasi kondisi hidup kita, songot dia keadaan, tempat tinggal dan lain sebagainya, alai dijo tarjodo hita, asa mengubah situasi gabe tulas ni roha. Amin. Waduh, orang pas do, gabe orang gugu amin ih. Amin. Alania kamanginang buhado dung taharikoton, apa usaha yang pas? Ayolo do sie diulahon aledang pas. Jala Gus Dur pernah mengatakan, orang Amerika somalna ahana di pikiranna, ido dihatahon, jala laos ido diulahon. Tapi orang Jepang juga tidak pala beda, justru lebih dalam. Apa yang di hatinya, itu di pikirannya, itu diungkapkan dan itu dilakukan. Tapi orang Indonesia lain yang di hatinya, bangal bu ya tatorus sesude, tadadwa ka lansia tong, meluar repe lansia sudah banyak garam, lain yang di hatinya, lain di pikiran, lain yang diucapkan, lain pula yang dilakukan. Ujungna saya asing 2 tahun hina. Asing-asing. Ibu hamba saya sering do marasing terus. Dakya sikop, dakya selaras, sepadan. Alani tung maserikot do hata sepadan, sian nama karikoton nakin asa tahu ibana tu kesepadanan ulaonna. Ayunang di bagasan Arian Padita alai borngin unang gabi baddi teto. Jadi kosaru padu ibada dus di bagasan hangulana. Alani hatadung makarikoton nakin jala taidama tor manigorodo hata jala tangyakon hamuma nasida tu Jahoba. Jadi mananyakon tu Jahoba los ido nang hataridaan ni songon goar ni minggutta sadarion. Holan dirikoton, holan diusahakan, dicari mabain tulas ni rohai alai ikotongdo di bagasan tangiang. Ido hata ora et labora. Ido pakorhonna dinamangulahon ditanya mak.
Jadi dang serta merta holat diulahon, ya sudah lepas begitu saja. Alani tung masai uli hataridaan, tung masai margogos itu tu hata manangyakon. Bapak Ibu, saudara yang terkasih dalam nama Tuhan, hata tangiang tung masai uli dwei di hanguluan ni haporsiaon. Identitas orang yang percaya adalah hidup di dalam doa. Martangiang do. Jala molo pengalaman nami, baik di sektor pertanian di lingkungan, sesomal deh, uju lau martangiang siap parjabu, pitor gabe inataido. Jala molo dangolo inatai, hona sikut do butih. Baitang yang ninna. Habe doa itu bukan hanya untuk ina. Amai do tong songon malim di tongani rumah tanggana. Alirang binoto laos ido adong hata ede tangyang nidai nangido. Tung masai jarang do bigeon iedehon jalarang binoto tangyang nidamangi. Alani masai margogodo hata tangyangon. Jala dang soal gender tangyang akamanginang. Justru kita semua, baik tua dan muda, baik maskulin, songoni nang feminim, sudah hita natinopan di debata ikon martangyang do. Gomos tangyangi. Jala sian hata tangyang, pitor manigordo tu nama memuji debata. Jadi hata tangiang masayuli jaladada holan sebatas hatai alai taddani haporsiao do tangiangi. Ido di sada tiki sada huta patupahon pertangiangan asaro udan. Ala nunga onom bulan dang ro udan di tongani hutai. Gabe molna sida manuan siswanon, gabe mate nang akaswaswanan naung nisuan nasida. Di patupama pertangyangan asaro udan. Jala marpung ma sude nasahuteh. Tapi tahukah kita Bapak Ibu, sian na marpungwi nasida sude, toho situtu Roma udan. Alai holas sadado danak nama buan payung. Ala sebelum berangkat nungai botu ibana anon martangiang asaro udan. Jadi sedia payung sebelum hujan narohana. Berapa banyak kita terkadang mengabaikan doa. Atau doa itu ya biarlah saya didoakan. Alai ajakan hatan itu hatta sadarion supaya kita juga menjadi pendoa. Dan menjadi yang memercayai akan doa kita Bapak Ibu. Dihita saluhutna kamanginang, ido hataridaan ni asa marhasonangan. Biarhu dang marhasonanga kita selalu merasa di bagasan habuangan, jangan-jangan doa kita yang kurang kencang kepada Tuhan. Jangan-jangan hurang hibul do hita martangiang. Ido gabe maul bakol berubah. Jadi sian huta habuangan gabe hasonangan berarti di sana ada perubahan yang signifikan. Boydo tarpatupan di batado saluhutna molo di bagasan tangyangi hita. Ido arahan sian ayat na papitu honom. Dungi di ayat na pabaluhon na kamanginang di patorang madisi hataridaan ni ima hapor siauta tu debata jala tu naso hapor siauta tuaka namangototoi hata namangototoyon ima di ayat na pawaluhon unangolo hamu di pautotohon ni panulirang muna manang pangaruding nian tu akka panulirang naolo pautotohod do unang nitangihon. Balisa tu panulirang namangalehon habisuhon hatawon. Totu ikon olo odo.
jala sitokado molo nialo panurirang napasahaton hata nasitong nadinggan napabuahon barita nauli alai nialoy balisa hata unang olo tuaka napautotohoddo jala diayat napasihaw ni didok ay si pautoto do nasinirakon nasida. Jadi memang di hanguluan ni bangsoy terjadi pembodohan, terjadi penipuan. Jala molotaida tu keadaan ni zaman memang masif do taida penipuan dengan mengatasnamakan agama, ajaran Tuhan. Dipakai hatani Tuhanon alai untuk dalam rangka bingkai mengelabui asa pautotohon alani unang ma dioloi nian molo disidik kalang molo lau tuonan molo manuhor manuk sioto tordialusi pajualido molo arganon mangida oto na doamang. Jadi molo moto gabi margaro alai dison hata si pangototoi dangadong hubungan na tu arga manang udenggan sadok unang ma dioloi jala molo hita bang sobatak ala menurut data Badan Pusat Statistik 18,02% sian akka sarjana na tamat itu adalah suku Batak. Tahala sodeh, jala itu adalah salah satu indikasi dang naoto hita halak Batak. Alai na tahabiarhon, unang do aladang oto, gabiolo mangoto, otoi. Jadi dang disan diarahotong, alai asa na panguluhom ma. Asa na mabuan tu ha mazuom ma. Asa nama buan tulas nirohama yang memberikan penguatan, yang memberikan kesaksian dalam hidupnya, yang menjadikan keteladanan dalam dirinya. Tusido hita tarjowa kamanginang. Asa tung tapatuduhon dilas nirohatta nama kaporsiai Jahoba jala saurdot mei nang tu pikirata nang tu rohatta jala tu barniulata pasangapon gowarni tuhatta. Ngajam 10:10 hidahami sanga dope ni pagajang akamanginang ido sotung gabe ayolo dosoni ala ni gajang ni jamita bukan menentukan kualitas unang pala pagajang amang ngawet tu si hami be manang songod dia terlalu bosan jadi roi base sidik kalang gabe har puang jamita ikan. Jadi dang pas, jadi memang sebagai parjamita juga harus melihat waktu. Karena waktu itu juga menentukan kualitas dari khotbah. Akamanginang di ayat napasapuluhon. Molo tapayhutihut hataridaan ni hatan itu hatta. Tung mangalehon sada pos nirohado di bagasan ngulutta. Didok disi molo dunggok na 70 tahun ini di Babel, molo dunggok 70 tahun. Molo dunggok 70 tahun terbuang bangsoi di Babel, molo dung sahat 70 tahun. Jadi molo tapayutihut hata 70 tahun